Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzal la amsaktum khasyatal infaq wa kanal insanu qatura. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Israila isja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mas'ura. Fa'arada ay yastafizzahum minal ardi fa'aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna min ba'dihi li bani Israila askunul arda fa idza jaa'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Kul ngucapa sira Muhammad lahum maring kufar atau lahum maring tiyang kathah. Lau antum diparil utawi sira kabeh, diandekan diparil utawi sira kabeh. Iku tamlikuna iku miliki sira kabeh utawa nguasai sira kabeh utawa dadi ngrajani sira kabeh. Tamlikuna iku dadi nguasai sira kabeh utawa miliki sira kabeh. Khazaina rahmati rabbi ing pira-pira khazanae pira-pira gudange rahmate pangeran ingsun. Minar rizki saking rezeki wal matori lan udan. Idzan nalikane mengkono la amsaktum yektine bakal ngekang sira kabeh to ngeker sira kabeh ela bakhiltum yektine dadi tambah medhit sira kabeh. Kowe umpama tambah sugih tambah nguasani donya, kowe tambah medhit khasyatal infaqi krana wedine enteke khazain, enteke donya, enteke khazain. Khaufa nafadiha tegese kuwatir enteke khazain. Bil infaqi kelawan sebab nglakoni infak. Fatak turu mongko dadi sebabe medhit sira kabeh. Wa kana lan ana sapa al insanu sapa manusa iku koturon iku akeh medhite iku dewatak dasar medhit bakhilan tegese dewatak dasar bakhil to medhit. Walaqad atena lan teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Musa tis'a ayatin ing 9 pira-pira ayat bayinatin ingkang jelas-jelas kabeh wadhihatin tegese ingkang jelas kabeh. Wa ya titisu ayah iku alyat iku tangan, maksudnya tangan sing iso warna sinar. Fa idza ya baidu nadirin wal asolan tekan tongkat. Wa tufanu lan tufan. Angin topan wal jaradu lan walang. Walang sing musibah wal kumalu lan kutu ta itu mawadufati lan katak atau kodhok wadamu lan darah. Awit tamsu to kehapuse wajah. Wasini nulan pira-pira wasinina lan pira-pira napa paceklek. Wanak susamaroti lan kurange pira-pira buah-buahan. Fas'al mongko takok sira ya Muhammad Muhammad bani Israila ing bani Israil. Anhu saking ikilah masale Nabi Musa soal takririn kelan takok sing nguatno lil musyrikina kedhe boro-boro musyrik nguatno ala sidqi ka ing atase bendere sira Muhammad. Au faqulna lahu is'al wa fi qira'atin bilafdil madhi fasa'ala bani Israil mboten fas'al tapi fasa'ala. Ifja analikane teka sapa Musa hum ing bani Israil faqala mongko ngucap lagu maring Musa sapa Fir'aun inni la azunnuka ya Musa masura. Ini sak temen ingsun la azunnu yektine nyangka ingsun ka ing sira ya Musa tak sangka masuran ingkang den sihir. Makhdu'an tegese ingkang den tipu makhluban tur ingkang den kalah napa ala akrika ing atase akal sira. Dianggep wong stres, dianggep wong edan. Kala dawuh sapa Nabi Musa laqad alimta teman-teman ngerti sira Musa. Ma anzala ranurono haulail ayat mengkon-mengkono ayat sapa ila rabbis samawati kecuali pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Basa ira khalih dadi pira-pira ibarat atau pira-pira teladan, ibarat iki pira-pira teladan. Walakinaka tapi nek sira Firaun iku tu'ani iku angas sira Firaun. Wa fi qira'atin bidom bitak lan dometa qala laqad alimtu, boten laqad alimta laqad alimtu. Wa inni lan sak temen ingsun la agun nek yang kok ingsun ka ing sira ya Firaun Fir'aun tak sangka masfuron ingkang rusak. Halikan tegese ingkang rusak au masrufan utawa ingkang den enggokno adil khairi saking keapian. Fa arada ayyastafizza. Fa arada mengko ngarepno sapa Fir'aun ayyastafizza minta ngusir sapa Fir'aun hum ing Musa. Ayyukhrija tegese ngarepno sapa Fir'aun
ing ngetokno Musa ing Musa wa qaum lan kaum Musa minal ardi saking bumi ardi Misra tekse bumi Mesir. Fa asruknahu mongko nenggelamno ingsun hu ing Firaun wa manan wong mahu kang sertane Firaun jami'an halis kabehane. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun mibadi saking sakwise Musa li Bani Israil maring Bani Israil. Uskunu tepono sira kabeh al-ardo ing bumi. Fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa janji sing terakhir. Aisa ati tekse kiamat. Sinamu kau bakal nekano ingsun bikum ing sira kabeh lafifan khalik bergelombang atau khalik berkelompok jami'an khalik berkelompok antum ya sira kabeh wahum lan Bani Israil. Muni kula terangno separo mawon sing mungkin sing separo tentang Nabi Muhammad. Niki wonten ayat tentang kritik terhadap pola atau watak dasar orang sing sugih. Mboten sugih desa, sugih kabupaten itu sing melarat, maksudnya sugih tenan. Umpama manusa nu miliki khazanahe rahmate Allah, iku mesti tambah medhit. Ya, artinya wong tambah sugih mesti tambah medhit. Senajan to medhite wong sugih iku jek luwih akeh timbang lumane wong melarat. Anggere. Medhite wong sugih nasional iku nak bayar zakat jek 1 miliar. Lumane wong melarat ya ora tau zakat. Tapi sekarang itu di kota sedang dikembangkan logika infak, orang-orang kaya itu sadar infak. Makanya sekarang itu donatur-donatur kota itu sedang mengembangkan lembaga-lembaga agama itu sehat semua. Karena memang sekarang itu trennya itu baru sadar-sadarnya orang kaya mau zakat, mau infak. Secara nasional wonten rumah zakat, ya, tenggene Jakarta wonten basis badat infak dan apa zakat. Dan lembaga-lembaga kayak di Universitas Islam Indonesia atau UGM ya wonten lazis lembaga infak dan apa zakat ya, terus rumah zakat, basis dan sebagainya. Itu keberhasilan ulama atau orang-orang baik ya, ulama atau ustadz atau orang-orang baik untuk memberi penyadaran sama orang-orang kaya. Logika penyadarannya itu mudah sebenarnya, kalau kita mau berpikir serius itu mudah. Begini, orang tuh kalau punya mobil Mercy, ada mobil Mercy sing regane 0,5 miliar nopo sak miliar. Niku untuk perawatan niku kena nggo makani cah yatim 10. Go oli ini mobil Mercy gua 500.000 piro. Paham? Engko tuku bensin 1 liter sing super nopo niku yo larang. Semua peralatannya. Apalagi orang-orang kaya yang punya selera aneh, misalnya ngrumat bulldog atau herder. Niku jatah dagingnya itu 1 hari 5 kilo, nggo ngrumat cah yatim niku. Lah nak di herder sing sedina daging 5 kilo niku artine nak 50.000 mun 250.000 ping sak wulan terus niku. Nggo ngrumat apa? Herder. Kalau orang-orang kaya kota itu kan aneh-aneh, kadang punya kebun binatang mini dan itu artinya biayanya apa? Tinggi, nggih. Sekarang tuh alhamdulillah di Jakarta, di Jogja, di mana-mana orang-orang kaya yang punya selera aneh-aneh itu memang tetap dilakukan, selera anehnya tetap dilakukan. Tapi mereka sudah membandingkan dengan andekan itu disumbangkan pada fakir miskin atau pada yayasan Islam. Artinya tingkat keborosannya untuk hal-hal yang kayak begitu diinfakkan sama fakir miskin atau yayasan. Dan itu yang sekarang baru digarap kayak Ustadz Mansur dengan banyak bikin pondok tahfidzul Quran, terus ya banyak lah orang-orang yang menggalang dana dari donatur-donatur yang cara berpikir sekarang sudah mulai benar, yaitu dibandingkan kayak begitu. Mereka wong sugih niku nak mboten diingatkan begitu, biaya untuk asetnya itu lebih tinggi ketimbang napa umpama dienggo ngrumat sinten fakir napa miskin. Lha nggih jenengan bayangno wong ngrumat mobil senilai 1 miliar, itu putaran perawatannya itu 1 bulan minimal masih 2 juta. Nggo ngrumat napa? Ya itu mengganti kesedekah itu manfaatnya buatan karuan. Karena tidak mungkin mobil rego 1 miliar kok oline rego ning dalan. Wah, pinten tamu pinten itu 20.000 buatan. Nah, sekarang alhamdulillah kesadaran itu ada. Tapi tetap saja ngendikane pangeran, kalau kamu yang menguasai aset dunia ini tentu kamu akan takut lamsaktum khasyatal apa? Infak. Nah, sekarang tuh orang-orang tuh tertipu. Karena sekarang ada lembaga-lembaga donor, misalnya kayak orang-orang kaya di Amerika, di Eropa, itu mereka memang ada donor. Kalau ada gempa, ada tsunami nyumbang sampai miliar. Tapi mereka itu dapat uang
dari karena menggarap aset-aset kita. Misalnya Amerika nggarap ExxonMobil di Indonesia, nggarap berbagai perminyakan di Indonesia, Freeport dan sebagainya. Memang ada dana safety net, ya, dana sosial. Ya dan memang miliaran karena dari aset triliunan tentu napa? Sementara kita sing mau donya dikano separo wae cek 20.000 wong donya induke mung 50.000. Dikano separo mung selawe napa? Tapi ini jadi pelajaran gitu. Mana kalau matur nuwun nggih ambek tiang-tiang kota sing menggalang itu. Sekarang itu ada kesadaran gimana orang-orang kota itu sadar bahwa saat mereka itu kikir terhadap fakir miskin, saat mereka kikir terhadap yatim piatu, toh mereka mengeluarkan uang puluhan juta untuk aset-aset yang mereka miliki. Kemudian sing nak diselera aneh-aneh itu tadi kayak merawat mobil mewah itu ya biayanya tinggi. Merawat benda-benda seni itu juga biayanya apa? Kemudian wong kota sing diselera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar, wis ngono di mobil antik 5. Golek suku cadange tok ning Jerman. Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi apa? Seleranya. Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pasti la amsaktum khasyatal infaq. Nak duitku 1 juta tak kena fakir miskin, yang kok nak tuku oline Alphard piye? Nak tuku oline Mercy piye? Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, langkau herderku gak mangan, sedino entek daging 4 kilo. Mau fakir miskin dibandingin apa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Ini kados tengene fikih-fikih. Merawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram. Karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Saat ini sampean delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha itu kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, pandange dilapi, wadal anake bekompol dibreno. Tapi nak telek perkutut, wis esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Ngerduwe mainan, di kesenengan wis. Begitu juga menyangkut dunia sepele kok tiang-tiang melarat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Iki gara-gara gelas dipecahno anake ditabuk. Gelas regane mok 2.000. Jiwet anake ditabuki kok anake mriyang preksa entek 200. Ya. Oleh kedunya nomor gelas pecah. Nah kula tak haramno tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV meneh gelas TV pecah kira-kira ora tak sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Ya itu tadi karena kita merasa memiliki. Nah ini cara ilmu hikam, cara tasawuf. Kenapa terjadi khasyatan infak? Karena salahnya kamu tamlikuna khazaina rahmati rabbi. Kamu merasa memiliki. Jadi awal dari kamu kikir karena merasa memiliki. Itu beda dengan dari awal kamu hanya merasa titipan. Merasa itu milik Allah yang diamanatkan ke kamu. Karena itu bisa merekonstruksi, bisa merubah pola pikir Anda. Saya sampean di duit ngerasa iku mau titipane pangeran, wae pangeran. Tentu cara kamu berpikir wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, bahwa dalam harta yang kita miliki ada hak bagi orang lain. Tapi kan kita terbiasa dengan bahasa keangkuhan, ini milik saya, hak saya. Paham ya? Makanya cara ilmu-ilmu tasawuf, wong nak salah awale mesti salah mrine. Sing disebut al-bidayah lahiyan nihayah. Al-bidayah lahiyan nihayah. Kawitane perkara mesti dadi akhire perkara. Sampeyan nak duwe dhuwit 50.000 dari awal ngrasa wae pangeran mau titipan. Iku lomo ya gampang. Tapi nak dari awal ngrasa waekmu ya angel. Sampeyan dadi kiai nak ana santri kirimane pangeran, cek bubar cek apa ya enteng. Dhisik sing nekakno pangeran saiki sing bubar pangeran. Tapi nak ngrasa wae ngaji kiai iki godhinge ra karuan. Terus meriang. Mergo ngrasa wae dadi iku ya ana asal usule wong medhit wong drengki ya ana napa asal usul. Paham ya? Ngrumat anak bojo ki ngoten. Kula nu nganggep bojo kula ya amanate pangeran sing dititipno kula ben ngrumat anak gitu. Sehingga tingkat otoriter kita, tingkat otoritas tertinggi kita, tingkat otoriter ya sifat-sifat menang sendiri ya kurang. Yo ngaku diamanati ke otoriter. Coba kalau itu kamu wong wedok wani wong lanang.
Wong lanang pemimpin tertinggi. Oh, terus saya naik dewe. Makanya itu ada orang salah langkah itu ya dari awalnya cara berpikir salah. Makanya kalau maknani wa tamlikuna khazaina rahmatir rabbing ngrasa duwe. Sebenarnya dia tidak pernah punya tapi ngrasa apa? Ngrasa. Coba kalau zaman Kanjeng Nabi nak nglatih wong lomo itu gampang. Pancen Nabi wong pinter tidak nglatih. Misalnya ada cerita gini, ini jadi pelajaran bagi kita. Suatu saat Nabi itu tanya Aisyah, saya ingin sarapan dengan daging yang tadi. Jadi Aisyah, wah muntelas ya Rasulullah, daging yang tadi sudah saya kasihkan fakir miskin. Jadi Kanjeng Nabi, kowe salah Aisyah, sing mbok kekno sing ijek. Jadi alhamdulillah saja ana sing ijek. Artinya kalau daging itu dimakan untuk kepentingan pribadi, kanggo selera. Niku entek, mergo dekne entuk hadud dunya, tapi justru dikakno fakir miskin niku ijek. Alhamdulillah sah kok ijek. Lha mun kula kok ana fakir miskin, lha ya iku malah sing ijek. Sehingga orang-orang dulu itu karena anut Kanjeng Nabi itu biasa misalnya di dhuwit 50.000 dikakno wong 20.000 digo ngamal. Mergo ben ana sing ijek. Paham nggih? Ben ana sing ijek. Nah, kita kan walian, muni sing ijek wis ning kota. Pancen uteke wis Cina. Paham ya? Dadi niku Kanjeng Nabi cara nglatih pinter. Dari awal sudah dilogikakan begitu. Begitu juga masalah ibadah. Kita ini kalau istirahat, tidur atau santai itu jenenge ngenakno awak. Itu kan bodoh. Wong tidur layah-layah kukar-kukur ning ranjam kok jare ngenakno awal, itu kan melecehkan harkat manusia. Nah Kanjeng Nabi boten dari awal darani istirahat itu kayak sholat. Kanjeng Nabi itu kalau punya masalah ekonomi, masalah beban sosial itu sering cerita ning Bilal, arifna ya Bilal. Mbok aku paringi istirahat Bilal, aku kasih istirahat. Apa istirahatnya Nabi? Yaitu saat Bilal azan dan bergegas melaksanakan sholat. Sampai Nabi ngendikan wa qurratu aini fis sholat. Aku itu tenang nak sholat Bilal. Sehingga beliau tersiksa. Kalau tidur itu tidak merasa nyaman karena menunggu sesuatu yang disenangi Nabi yaitu sholat. Sehingga kalau sholat, kalau kita akan kebalikan, sholat itu problem. Mergo ganggu wong tuh. Kalau Nabi kebalikan, titah manusia sing seneng turu seneng istirahat dianggap problem. Karena beliau sauk isek cepet-cepet napa sholat. Sehingga kalau Nabi pas sumpek, pas sedang ada masalah sosial atau keluarga niku ngendikan teng Bilal arifna ya Bilal, mbok aku dikasih istirahat. Niku nak Bilal sekali azan, niku Nabi wajahnya kita berbinar-binar senang. Dan itu rahasia bagi Aisyah, sudah rahasia keluarga. Do senang semua keluarga senang. Go Nabi badhe napa? Salat. Nabi ketok ceria, ketok senang. Go Nabi jenenge Mbak dawuh wa qurratu aini fis salat. Sehingga dengan cara berpikir begitu, itu beliau mudah sekali atau yang meniru beliau mudah sekali melakukan tata jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Karena muslim sejati kan logikanya gampang. Masa saya orang yang punya akal, punya iman, nikmati kukur-kukur ning ranjam ambek molat-molek. Mestinya aku luwih nikmati datang mencari Tuhan, yad'una rabbahum khaufan wa tama'an, bercengkrama dengan Tuhan, bermunajat dengan sehingga ketika bercengkrama dengan Tuhan, munajat, tahajud itu nyaman. Sehingga nganggap tidur itu problem. Hanya itu kodrat manusia ngantuk ya kita tidur. Tapi dari awal dianggap problem. Ibadahnya yang dianggap satu pesta, satu arus, satu nopo pesta. Paham ya? Nah kita kan walian. Nopo? Ya. Tahajud dianggap problem, kukur-kukur ning ranjam dianggap pesta. Ini kan bodoh. Tobat ya jangan ngaji ini apa? Tobat. Itu penistaan harkat manusia. Paham? Penistaan harkat apa? Kita yang katanya punya akal, punya visi modern, jebule ngledek mau seneng kukur-kukur dhuwur ranjang. Bagaimana orang kaya ini punya harkat ketika pesta dengan Tuhan, munajat dengan Tuhan, dianggap sebuah problem. Akale ning ndi? Pesta ambek pangeran dianggap problem. Dan ini yang dilakukan para nabi. Sampai Sayyidina Umar ketika kena panah dan ketika ditarik itu sakit. Muga panah itu bentuknya kados pancing tambah mlebu, ditarik tambah sakit. Muga bentuknya kados pancing mboten grendele. Apa kata Sayyidina Umar? Ya wis mbok jupuk nek pas salat.
Ketika beliau pas sholat dijupuk nu mboten krasa. Aku sholat was, ono salam krungu, ono apa ya krungu. Paham ya, itu jenis al-bidayah lahian. Ya, kalau kamu dari awal cara merekonstruksi pikiran salah, jadi kamane background cara berpikir itu salah, nggih salah terus. Misalnya lomo gini kan, carane lomo piye dari awal kita jangan menganggap kita punya harta. Kados kula lah contoh yang saya alami. Kados kula ngaji begini itu dari awal niat lillahi ta'ala. Ya sudah saya nyaman. Pokoknya mulang Quran aku seneng. Mergo iku kitab buah. Sudah. Sehingga saya tidak mudah kecewa tentang fasilitas, tentang hak-hak saya. Coba kalau dari awal saya punya tradisi transaksional. Ngaji gak diregani ngene loro kabeh, ngati ya loro ya rapat ikhlas ya. Itu kan karena salah awalnya. Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang itu harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabinah, ya kudu minallah wa ilallah wa bil